Iya sih, iya belum lama juga, ada 2 mingguan kali dia. Tapi tetap jalan lagi sih, jalan. Cuma itu kayak nggak muter. Oh iya, iya. Oh, itunya. Itu dicopot patah. Enggak kan sih, cuciannya mungkin agak suka lebih banyak kali ya. Itu kalau kayak laundry itu banyak servis ya? Hah? Oh, pakai tabung. Makanya kalau di punya rumah ibu ini punya lampu kan
bagus ini. Iya, soalnya ini kan ada lubang tuh. Ya. Sabun-sabun itu ya, bubuk ya. Nggak, kalau gini nggak boleh siram.
patah yang mana?
pakai sikring guys. Nggak pakai sikring. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channelnya Basuki 905 gratis.